Sejak ribuan tahun lalu, manusia sudah mencari cara untuk meredakan batuk. Mulai dari madu, daun, hingga akar-akar tanaman. Obat batuk pertama kali tercatat di abad ke-18. Dicampur alkohol dan morfin untuk menyamarkan gejala, tapi bukan menyembuhkan. Kini, kita kembali ke alam. Daun saga, senggugu, kencur, dan sambiloto jadi jawaban alami tanpa efek samping. Gurahku, kapsul herbal modern untuk batuk dan tenggorokan. Bukan hanya meredakan, tapi bantu tubuh menyembuhkan dari dalam.